travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī. Tā tātou e hinaʻaro nei, parau i te Atua e māuruuru faʻahou ā nō teie aho ora tā te Atua noa i faʻaherehere i roto ia tātou. E te tino maitaʻi hau atu ā te reira, teie e fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Arataʻihia tā tātou parau i roto i te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou mau tāvini, tā tātou e hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru faʻahou i te Atua, ʻoia i tono mai ā tōna tāvini i pīhaʻi iho ia tātou, teie poʻipoʻi, te taeaʻe Noho, e tae noa atu i tō tāvini, tae noa atu ia Taufiti, mātou i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ʻāmui ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻoia te tumu tātou e fārerei faʻahou ai nō te hiʻo-faʻahou-raʻa mai i te tahi mau parau maitaʻi nō tātou, i te roaraʻa o teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite faʻahou ai te hinaʻaro o te Atua nō tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, te vāhi te reira ʻoutou i te pārahi-noa-raʻa e faʻaroʻo noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru maitaʻi ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi, i roto i tā tātou rāveʻa haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu mai i niʻa iho i teie nūmera, e fāriʻihia tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā te tahi mau manaʻo patu nō tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi. E rātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou nā niʻa iho i te rāveʻa pae ʻūtari, ʻoia hoʻi te Facebook, tā tātou atoʻa e hinaʻaro ra i te fāriʻi-maitaʻi-raʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra ia mātou, ia māua i teie poʻipoʻi, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua. Eʻita tātou e haʻamārirau, e haere tātou i mua, nā mua rā tātou e haere ai i roto i te review-raʻa o te mau manaʻo tā tātou i parau nei inanahi nei, e arataʻihia tā tātou tuatāpaparaʻa nā roto ia te tahi pure, e pure atu i tō tāvini nō tātou, pure ʻāmui anaʻe tātou. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa, i te hinaʻaroraʻa, i te haʻamāuruuru faʻahou ia ʻoe te Atua, nō te aho ora tā ʻoe noa i hōroʻa mai ia mātou i teie nei taime, nō te tino maitaʻi, hau roa atu i te Atua, teie ia fānaʻo ʻia nehenehe mātou ʻia tomo i roto i te parau mau nā ʻoe na, e ʻia nehenehe mātou i te ani ia ʻoe te Atua, nā mua mātou e fāriʻi ai i teie maitaʻi, fāʻi rā mātou i tā mātou mau hara i mua ia ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tāmā ia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, i roto i tā ʻoe parau i te Atua, haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi e tō parau na te parau mau. ʻOrometua ia mātou i teie poʻipoʻi, e tae noa atu i te taime e faʻaoti ai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau i te Atua, faʻahoʻi ai mātou i te mau maitaʻi i roto ia ʻoutou. Haʻamaitaʻi ia rātou e faʻaroʻo mai nei, i te vāhi i te reira rātou e tō mātou Fatu, ʻia pārahihia mātou, te mau mea, ʻia ʻauahaʻatihia mātou i tā ʻoe ra mau merahi e tō mātou Fatu, tā mātou ia aniraʻa, i te iʻoa maitaʻi nō tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, tāvini Noho, ʻia ora na faʻahou i tō tāua ʻāmuiraʻa mai i teie poʻipoʻi, inanahi nei, ʻua hiʻo mai na tāua i te tahi parau maitaʻi tā tātou ʻia ʻīrava tāmau i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, i roto i te Mataio, i te pene 20, ʻīrava 26, tā Ietu e faʻaitoito ra i niʻa iho i te mau tiʻaraʻa, tātou e mau faʻatere o te ʻĒtārētia, ʻia riro tātou e mau faʻatere tāvini i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua. E aha te tahi manaʻo review ra, te taeaʻe Noho, i roto i te mau manaʻo rarahi tā tāua i arataʻi mai, e arataʻihia i te Vārua Maitaʻi, te taeaʻe Noho? E, ʻoia mau, i niʻa iho i teie parau nō te tāviniraʻa. Tē faʻahiti ra ʻo Ietu atoʻa tei parau i teie parau, i roto i te Mataio pene 20, i te ʻīrava 28 ra. ʻAita hoʻi te Tamaiti a te taʻata nei i haere mai ʻia tāvinihia, ʻia tāvini ra hoʻi tōna ora nō te taʻata e rave rahi. Teie nei te manaʻo tumu ia e vai ra i te mau manaʻo tā tāua i tuatāpapa inanahi nei, nō te faʻaitoitoraʻa hoʻi ia i te mau arataʻi, te mau tīaʻi māmoe, te mau rave ʻohipa o te ʻāua, te mau rave ʻohipa o te ʻōvine. Maoti rā te hiʻoraʻa nehenehe roa aʻe, maoti rā ʻo Ietu Metia hoʻi ïa. E te reira te ʻāvei e hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou e hiroʻa ē, hinaʻaro tātou ʻia rahi, mea tītau ia tātou ʻia pou i roto i te hōʻē faito haʻehaʻa mau, maoti rā te vāhi ʻia nō reira mai tātou i te haereraʻa mai. Te vāhi tā te Atua e parau ia Atamu ē, Tenete pene 3 i te ʻīrava 19, e ʻemu ʻoe i te māʻa mātohu i tō rae. E repo ʻoe, e hoʻi noa atu ā ʻoe i raro i te repo. E te vāhi te reira tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻahoʻi ia tātou, ʻia nehenehe tātou e ʻite ē, nō roto mai tātou i te hōʻē taoʻa faufaʻa ʻore. E te tumu tātou e riro mai ei mau taʻata faufaʻa i teie mahana, nō te aho ora ïa tā te Atua i haʻapūai i roto i tō tātou oraraʻa, i riro mai tātou ei taʻata ora, riro mai tātou ei mau taʻata faufaʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Noho, e fātata paʻi i roto i te manaʻo tā tātou i paraparau ihora inanahi nei, te tāvini, te faʻatere tāvini, terā ïa manaʻo ē, eʻita ʻōna e ʻimi te hinuhinu, te hanahana nōna, e ʻimi rā ʻōna te maitaʻi nō te mau māmoe, e te reira tā Petero e faʻaitoito ra ia tātou, i tā tātou i taiʻo iho nei inanahi nei, i roto i te Petero 1 i te pene 5, te ʻīrava 2, te ʻīrava 3, e tē faʻaitoito ra Petero ia tātou ē, e ʻimi rā tātou i te maitaʻi nō te mau māmoe, e terā ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti mai ia tātou i teie poʻipoʻi, nō te ʻōmuaraʻa mai, terā review rā tā tāua, e tē parau ra Ietu ē, te tāvini maitaʻi, ʻo terā ïa tāvini e hōroʻa roa ʻōna i tōna ora nō te mau māmoe. Terā ïa parau tā tātou e parau ra i roto i te Ioane i te pene 3, ʻīrava 16, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻīrava mau roa teie ia tātou, tei nā ʻō ē, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, nō te aroha o te Atua i tō teie nei ao, tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua hōroʻa roa mai ʻoia i tāna tamaiti ʻo Ietu, ei faʻaora, e nō te faʻaoraraʻa ia tātou, ʻua maniʻi ʻoia, ʻua maniʻi i tōna toto i niʻa i te tātauro, ʻua hōroʻa ʻōna i tōna ora, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo faʻahou i te riroraʻa mai, terā ïa manaʻo tā ʻoe e parau ra, te taeaʻe Noho, inanahi nei, i roto i te Ioane, pene 1, ʻīrava 12, te riroraʻa mai ia tātou ei mau tamariʻi, i roto i te Metia, nā roto i te faʻaroʻo, e te reira te vāhi faʻahiahia nō tātou, e te reira atoʻa tā Ietu e faʻaitoito ra ia tātou i teie poʻipoʻi, i niʻa i tō tātou mau tiʻaraʻa ē, e au ia tātou ʻia here, ʻia here i te nana, ʻia faʻaʻamu i te māmoe, i roto i te Timoteo 2, i te pene 2, ʻīrava 15, ʻia faʻaʻamu tātou i te māmoe, e faʻaʻamuraʻa i te māmoe, te taeaʻe Noho, e tā tāua ïa tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te mau haʻapiʻiraʻa, tē au i te mau faʻatere, te mau tāvini, ʻia faʻaʻamu i teie mau māmoe, e tā tātou ïa tumu parau i teie poʻipoʻi, e hiʻo mai ia tātou ē te mau haʻapiʻiraʻa tumu, tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou, e mea faufaʻa nō tātou i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. Nō reira, te taeaʻe Noho, tē vai faʻahou ānei rā te tahi manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa, i roto i te manaʻo tei arataʻihia mai tāua inanahi nei, nō tā tāua tumu parau nā mua haere ai teie manaʻo o teie poʻipoʻi? E ʻite anaʻe tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa nō inanahi nei, tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, i te parau nō te hōʻē tāvini, i roto i tōna, ʻia parau-anaʻe-hia e tāvini, ʻia parau-atoʻa-hia e tītī, ā. ʻUa parau-atoʻa-hia ïa mai te hōʻē taʻata ē ʻaita tōna e reo. ʻIa parau-anaʻe-hia e tītī, ʻaita tōna e reo, ʻaita tōna e mana e parau. E fatu tōna, e mai te peu e fatu tōna, e faʻaroʻo ʻōna tā tōna fatu e parau mai ra iāna. I roto i te reira manaʻo, e haʻamanaʻo ai te parau tā te Atua i parau i te taime tuai ʻōna ia Tāmuera. Te taime ʻōna i tuai ia Tāmuera, ʻaita atoʻa Tāmuera i ʻāʻoiʻoi ē te reo o te Atua teie. I roto rā i terā manaʻoraʻa tō te tahuʻa i te parauraʻa atu ē, ʻia parau faʻahou anaʻe mai taua reo ra, ʻa parau noa atu ai tē faʻaroʻo atu nei tō tāvini. E i te reira taime te tuafaʻahouraʻa mai terā reo, i reira tōna nāʻōraʻa, ʻa parau noa mai tē faʻaroʻo atu nei tō tāvini. Teie nei, i roto i te reira manaʻoraʻa, mea faufaʻa atoʻa nō tātou ʻia tāmau i te faʻatano i tō tātou faʻaroʻoraʻa i te reo e parau mai ra ia tātou. Nō te mea, mea e rave rahi te mau reo i teie mahana tē tua mai nei ia tātou. E te parau ra Pauro ē, e ara atoʻa ia ʻoutou. Nō te aha, nō te mea, ʻo Tātani atoʻa tē faʻahuameirahia ana nō te māramarama. E mai te peu e faʻahuameirahia Tātani ana nō te māramarama, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, e ʻo tā tātou ïa i ʻite i roto i te mau ʻĒtārētia nō ʻĀtia. Nā ʻĒtārētia e hitu o te puta ʻApotarupo, ʻua ʻite tātou i te reira i roto. Te mau taime atoʻa e tupu ai te mau naneraʻa, te mau faʻahuruʻēraʻa, te taime e hurihia ai te parau mau i raro, te taime e tātaʻihia ai te parau mau. Nō terā noa taime i hahi ʻē ai te parau nō te faʻaroʻoraʻa i te reo o te Atua. Teie nei nō te hōʻē tāvini haʻapaʻo maitaʻi, e tītauhia ʻōna ʻia faʻatoro maitaʻi tōna tariʻa nō te faʻaroʻo i te mea o tā te Atua e parau mai. Fātata paʻi ia te tahi manaʻo atoʻa tā tāua, ʻaita tāua e paraparau inanahi nei, terā, tei roto atoʻa ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, e te faʻahoʻohoʻo roa paʻi vau i roto i te manaʻo tā Tāvita e faʻahiti nei i roto i te Taramo 23, ā? Terā paʻi e parau ē, ʻo Iehova tōʻu tīaʻi, e ʻore roa vau e ʻere. E te tīaʻi māmoe teie e parauhia ra i ʻō nei, tā Ioane atoʻa ia e faʻahiti ra i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa, ʻoia hoʻi ʻo Ietu te tīaʻi māmoe maitaʻi, e te reira tā tātou hiʻoraʻa, nō tātou te mau faʻatere i teie mahana, nō tātou te mau teretitiano i teie mahana, ʻo Ietu tō tātou hiʻoraʻa maitaʻi roa, ʻia nehenehe tātou mai tā Pauro, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, tā Pauro e pāpaʻi i roto i te Firipi, e te faʻahiti ra hoʻi Pauro teie tāvini ʻo tei faʻahaʻehaʻa roa iāna, e ʻua tae roa i roto i terā pohe haʻamā, ʻoia hoʻi te pohe ʻo te tātauro nō vai, nō tātou ia te taʻata nei, nō tātou e ora nei i roto i teie nei ao, e te reira te rāveʻa tā te Atua i faʻanaho mai nō tātou, ei rāveʻa ē, e ora ai tātou nā roto i te pohe tā Ietu i pohe nō tātou pāʻatoʻa. Nō reira te taeaʻe Hono, mea faʻahiahia i terā parau, i roto paʻi ia roto i te Ioane i te pene 10, e te parau ra paʻi e teie māmoe ʻia piʻi nei au i tāʻu ra mau māmoe, faʻaroʻo mai rātou i tōna ra reo. Tā tāua ia tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, taeaʻe Hono, tē vai faʻahou ānei rā te tahi manaʻo te taeaʻe Hono? ʻAita, haere tāua mua, nō reira, ʻia haere tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, mau taeaʻe, mau tuahine, rave mai tātou, rave mai tātou i te parau nā te Atua, e taiʻo anaʻe tātou i teie parau nā tātou, tā tātou ʻīrava nā mua, mātāmua nō teie poʻipoʻi, tei roto ia te Roma i te pene 16. Roma i te pene 16, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 17. Roma i te pene 16, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, i teie nei, e aʻo atu vau ia ʻoutou, e au mau taeaʻe, ʻia hiʻo maitaʻi iho na ʻoutou i te feiā i faʻataʻa ʻē, e te faʻatupu i te mea e tūrori ai, e te au ʻore i te parau, ʻia haʻapiʻihia e ʻoutou na, e fāriu ʻē atu ʻoutou ia rātou. Nō reira, ʻō nei, te taeaʻe Hono, tē faʻaitoito nei ʻo Pauro ia tāua, ia tātou i teie poʻipoʻi, e ara, e ara terā mau taʻata e haere mai e haʻapiʻi i te tahi mau parau ʻē, te tahi ʻevaneria e ʻere nō roto i teie parau, e haere mai e haʻapiʻi ia ʻoutou, e au ia ʻoutou, ʻia faʻataʻa ʻē ia ʻoutou i teie mau taʻata. Te taeaʻe Hono, mea faufaʻa teie piʻiraʻa tā Pauro ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻOia mau. Nō te toparaʻa i roto i te manaʻo, ʻaore rā nō te haʻafaufaʻaraʻa i te mau parau, ʻo tā Pauro e parau ra ē, e ara paʻi ʻoutou i te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻo Pauro i te parau tā Ietu i parau nei i tōna haereʻa mai i teie ao, te Mataio pene 24. E ʻia parau mai ē, terā te Metia, e ʻia parau mai tei roto i te piha, ʻaore rā tei roto i te mētēpara. Mataio pene 24, ʻīrava 27, tē parau mai terā ē, e au hoʻi te haereraʻa mau te Tamaiti a te taʻata nei mai te uira ʻana paʻi i te ʻōtere, ʻanaʻana noa atu i te tōʻa o terā. Teie nei, ʻo te hōʻē te reira o te mau faʻaararaʻa tā Ietu i vaiiho mai, e ʻo tā Pauro e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou i teie mahana. I te mea hoʻi ē, e piti haʻamoriraʻa teie e vai nei, e piti atoʻa mau haʻapiʻiraʻa e tave vau nei i roto i tō tātou ao i teie mahana. E nō te pārururaʻa ia tātou i mua i teie mau faʻanahoraʻa, mea tītauhia tātou ʻia riro mai te mau taʻata perea. I roto i te ʻOhipa i te pene 17 i te ʻīrava 11, tē parau ra ʻo Pauro ē, e maitaʻi mau tō rātou i tō Tetaronia, e te ʻimiraʻa i te parau i pāpaʻihia i te mau mahana atoʻa, i te hiʻo maitaʻi ra ē ʻua tano rānei, ʻaore rā ʻaita. Nō reira, tē parau nei au ē, te taime tātou e rave ai te hōʻē faʻaotiraʻa ē, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te mau haʻapiʻiraʻa hape, ʻaore rā ʻia vai mataara noa tātou, tei roto ia i terā manaʻoraʻa ē, te ʻimiraʻa ia i te parau i pāpaʻihia ia tātou. E ʻia haʻamau i tō tātou faʻaroʻo i te parau i pāpaʻihia ia tātou, nō te mea tā Ietu ia i parau. E ʻite atoʻa ra tātou, e ʻite ē, e faʻaʻohipa atoʻa Tātani i te ʻevaneria. E parau tātou ē, e 99 i niʻa i te hānere parau mau, e hōʻē rā e haʻavare ia. Nō te mea te mau ʻīrava tā Tātani i faʻaʻohipa, nō te parau ia Ietu i muri mai tōna pāpetitoraʻahia. Mau parau te reira tā te Atua i parau. E tono mai ʻoia i tāna mau merahi, terā mau 91, ʻīrava 11. Mau parau teie, ʻua parauhia e te Atua. Terā rā, ʻua tātarahia te auraʻa o te reira parau, i rāpae ai te auraʻa e au ʻia tuʻuhia. E nō te reira i teie mahana, tē vai atoʻa ra te reira faʻanahoraʻa, e tē tātarahia nei te ʻīrava, te tahi mau haʻapiʻiraʻa, i rāpae ai te manaʻo tā te ʻīrava e hinaʻaro ra e parau. E nō te reira ʻo Pauro e parau i te tahi mai te poʻipoʻi, i roto i te Roma i te pene 16, i te ʻīrava 17 ē. Tē aʻo atu nei vau ia ʻoutou, e au mau taeaʻe, e hiʻo maitaʻi iho na ʻoutou i te feiā i faʻataʻa ʻē, e te faʻatupu i te mea tūrori ai ra, e te au ʻore i te parau i haʻapiʻihia atu na e ʻoutou na, fāriu ʻē ʻoutou ia rātou. Terā mea faufaʻa nō tātou ʻia mataara, ʻia haʻapaʻo maitaʻi i roto i te mau parau tā te ʻevaneria e faʻaʻite mai nei. Māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Noho i roto i tō muaraʻa i tā tāua parau, nō reira te faufaʻaraʻa, ʻia hoʻi na paʻi tāua i roto i teie nei, ʻua tuatāpapa mai na tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto paʻi i teie Ioane i te pene 17, te pure paʻi tā Ietu e faʻahiti ia, i roto i te ʻīrava 17, tē parau ra paʻi Ietu ē, haʻamoʻa ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe na. ʻO tō parau na hoʻi te parau mau. Tōna auraʻa te Pīpīria, ʻoia anaʻe ia te parau mau, nō ʻōna mai te reira, i te Atua ra, ʻia taiʻo tātou i roto i te Petero 2 i te pene 1, Petero 2 i te pene 1, ʻīrava 20 e tae atu i te ʻīrava 21, e teie atoʻa te manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra nō tātou i teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ē, ʻua ʻite na hoʻi ē, e te mau tohu atoʻa i roto i te mau parau i pāpaʻihia ra, e ʻere ia i te mea ʻimihia e te taʻata nei. E ʻere hoʻi i tō te hinaʻaro o te taʻata, i tae mai ai te tohu i tahito ra, ʻo te mau taʻata moʻa rā o te Atua tei parau i tā te Vārua Maitaʻi i tuʻu mai ia rātou ra. E tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei, te taeaʻe Noho, tē parau ra ʻo Petero, e ʻere nā te taʻata i teie mau parau. E tē haʻamanaʻo ra vau i roto i te Timoteo, tē ʻoto tāua i roto i te Timoteo 2, te pene 3, ʻīrava mau roa teie ia tātou, tē nā ʻō ē, i roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra e mea faʻaurahia mai ai e te Atua, e mea maitaʻi ei haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa, e faʻaʻiteraʻa hapa, e faʻaʻite mau i te parau tiʻa. Nō reira ʻō nei te taeaʻe Noho, e hoʻi paʻi tāua mai tā ʻoe haʻapāpū ra, e hoʻi tāua i roto i te parau nā te Atua. Tōna auraʻa i rāpae ai te parau nā te Atua, e ʻere ia te hinaʻaro o te Atua. E au ra ia tātou ʻia māramarama i teie parau i pāpaʻihia, parau mau nā te taʻata, tē parau ra ʻo Pauro i roto i te Timoteo, mea faʻauruhia mai rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nā rātou i pāpaʻi te mana ra, te manaʻo ra i hōroʻahia i roto ra, nō ʻō mai ai te Atua ra. E ʻere nā te taʻata i pāpaʻi i teie parau, e parau paʻi tātou mea nā te Atua rā i hōroʻa mai i te reira parau, e te reira te mea faufaʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia māramarama te taeaʻe Noho, ʻo te parau nā ia a te Atua, e ʻaita atu. E, ʻoia mau. ʻIa parau-anaʻe-hia te Pīpīria, ʻa maoti rā te parau a te Atua. E ʻia parau-anaʻe-hia te parau a te Atua, e ʻere ia te faufaʻa ʻāpī noa. ʻAore rā te faufaʻa tahito noa. Nō te aha, nō te mea i teie mahana tē ʻite nei tātou ē, tē tāʻotiʻahia nei te mau puta o te Pīpīria i teie mahana. ʻAita e parau ra ē, ā terā puta, nō terā noa tau, ā terā mau parau i ʻō, nō terā noa tau. E, ʻia hiʻo maitaʻi anaʻe tātou i te manaʻo o te ʻevaneria, e nā Pauro atoʻa terā parau i parau i te Hepera i te pene 4 i te ʻīrava 12. E mea ora hoʻi te parau a te Atua, ʻere, e tē nā ʻō ra e te ʻoʻoi atoʻa hoʻi. ʻA toru, tē nā ʻō ra ē, mai te ʻoʻe matapiti ra. Teie nei, mai te peu ē, mai te ʻoʻe matapiti, hiʻo tātou i tā tātou mau tepi i teie mahana, hōʻē noa tōna tarairaʻa, hōʻē noa tōna ʻoiraʻa. E tē faʻaau ra Pauro i te ʻevaneria, mai te mea ra e piti tōna ʻoiraʻa. Maoti rā te faufaʻa tahito e te faufaʻa ʻāpī. E, i roto i te Roma i te pene 15 i te ʻīrava 4, tē parau ra Pauro ē, te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i mūtaʻa iho ra, pāpaʻihia ʻia ʻite ʻoutou, e ʻia noaʻa tō ʻoutou faʻaroʻo i te māhanahana o te parau i pāpaʻihia. E hoʻi mai ānei te manaʻo o te perofeta Itaia, pene 34 i te ʻīrava 16, ā? Itaia te pene 34. Te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi te Atua, ʻimi maitaʻi na ʻoutou i te puta nā Iehova, e taiʻo maitaʻi, e ʻore roa te hōʻē o teie nei e moʻe ʻē, e ʻore roa te hōʻē ufa e ʻere i te ʻāpiti iāna, nā te vaha o Iehova i parau mai, e nā tōna iho vārua i haʻaputu ia rātou. Te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava tē parau maitaʻi ra, ʻimi maitaʻi na i te puta nā Iehova, e taiʻo maitaʻi. Terā ia tōna auraʻa, hōroʻa mai te Atua i terā fānaʻo ia tātou. Nō te tāmata tātou i te māramarama i te ʻōpuaraʻa tāna i rave nō te taʻata. E te māramarama atoʻa ra i te ʻohipa tāna i rave nō te taʻata atoʻa. Terā tōna auraʻa teie puta, te Atua tē paraparau mai ra i te taʻata. E tē heheu mai nei tōna ʻāʻamu i roto i te oraraʻa o te taʻata. E ʻo tāna hinaʻaro e tūraʻi atoʻa i te taʻata, ʻia hāmani atoʻa i tōna parau i roto i tōna oraraʻa. Voilà. Te reira te taime. E mea faʻahiahia roa i te reira mau manaʻo tā tāua i parau na, i faʻahiti na ʻoe inanahi nei, te parau nō Iosua, te parau nō Iosua, ʻoia hoʻi i muri mai tōna māʻitiraʻahia mai te Atua nō te monoraʻa ia Mōte, i roto i te arataʻiraʻa i teie mau tamariʻi, i roto i Tanaana, ʻua hōroʻa maitaʻi te Atua te tahi mau faʻaauraʻa maitaʻi, nō te tupu maitaʻiraʻa ia o te oraraʻa o Iosua e tae noa atu te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, e aha te reira mau parau, ʻo teie ia parau tā tātou e parau nei i teie mahana. E ʻia parau-anaʻe-hia te parau nā te Atua, te ture 10, ʻaore atoʻa ia tō roto i te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e parau ē, ʻua faʻaʻorehia te ture, ʻaita tāna, te ture 10, e parau ai ia tātou ē te ture 10, ʻua faʻaʻorehia te reira, e tē vai ra te mau taʻata ʻo tē parauhia, ʻia au te tātararaʻa tā Pauro i pāpaʻi na i roto i te Torota, te pene 3, ʻoia hoʻi te parau ia ʻua pātitihia te reira mau ture, ʻaita tōna e faufaʻaraʻa faʻahou, e tā tāua ia e parau ra te parau faufaʻa tahito. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e vaiiho nā mea e piti. Nō te mea hoʻi te reira te Pīpīria, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te Pīpīria, e hia puta i roto i te Pīpīria, e parau paʻi ia tātou e 66 ia rahiraʻa puta e vai ra i roto i te Pīpīria. E ʻua riro te Pīpīria e haʻaputuraʻa puta. Tā tātou e parau ra i te bibliothèque, hein? Nō reira, e te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, ʻaita, eʻita tātou e nehenehe e tuatāpapa i te parau nō te faufaʻa ʻāpī, ʻaita te faufaʻa tahito i roto. Eʻita atoʻa te faufaʻa ʻāpī e maitaʻi ra, mai te peu ʻaita te faufaʻa tahito. Nō reira, e mea faufaʻa nō tātou i teie mahana, e tē hoʻi mai ra vau i niʻa i te parau o te mau haʻapiʻiraʻa tumu, tē au ia tātou ʻia māramarama. ʻA tahi roa, teie ia tā tāua e parau nei, te Pīpīria, ʻoia hoʻi te puta moʻa, ʻoia hoʻi nō ʻō mai te Atua ra te faufaʻaraʻa o te parau o te Pīpīria, eʻita tātou e nehenehe e ʻiriti noa, hōʻē noa reta parau i roto i teie parau. E ʻia ʻiriti tātou, tē parau ra te ʻīrava ē, tātara atoʻa hoʻi ia tātou i tō tātou mau ʻoa, i roto i teie puta, tē tae noa ia te tahi manaʻo. E, ʻia haʻamanaʻo ai te parau tā te Atua i parau i te perofeta Itaia, pene 55 i te ʻīrava 8. E ʻere tōʻu ra manaʻo i tō ʻoutou ra mau manaʻo, e ʻere tōʻu ra mau haereʻa i tō ʻoutou ra mau haereʻa. E, ʻia taiʻo na tātou i te ʻīrava 11, e tē parau mai te reira te Atua. Eʻita te parau e hoʻi faufaʻa ʻore noa mai roto atu i tōʻu nei vaha. Terā tōna auraʻa, ʻia parau na te Atua i tāna parau. E te parau i mahiti mai mai roto mai tōna vaha, tē parau ra te puta ʻApotarupo ē, mai te ʻoʻe matapiti ra. E te ʻohipa tā te ʻoʻe e rave, e piti ʻohipa e rave. ʻImi ʻōna i te rāveʻa nō te pāruru i te taʻata tāna e here ra, e hau atu ā, e ʻimi atoʻa ʻōna i te rāveʻa ʻia nehenehe ʻōna ʻia upoʻotiʻa i roto i tōna oraraʻa. Teie nei tē māramarama ra tātou ē, te parau a te Atua, tē ʻimi ra ʻōna i te rāveʻa nō te maitaʻi o te taʻata, e ʻia nehenehe te taʻata e ʻite, nō roto mai ʻōna i te ʻōpuaraʻa tā teie Atua i faʻaʻite i tōna hinaʻaro, i roto i teie parau tā tātou e parau i teie mahana, te Pīpīria. Teie nei, e hoʻi tāua i roto i te Mataio i te pene 4, e ʻite tāua Mataio i te pene 4, i roto paʻi i te parau o te tāmataraʻahia o Ietu, mau tāmataraʻa paʻi tei tāmatahia Ietu, mea faʻahiahia roa i te pāhonoraʻa tā Ietu e pāhono nei i niʻa i te ʻenemi, ʻoia hoʻi ʻo tē nā ʻō ē, ʻua pāpaʻihia, ʻua pāpaʻihia, e ʻua pāpaʻihia. E nō reira, te faufaʻaraʻa o te parau a te Atua, i parau ai tā tātou ʻīrava i roto i te Ioane i te pene 17, ʻīrava 17, e parau moʻa teie, e parau mau teie tā Ietu, ʻua riro te reira parau mau tā Ietu hinaʻaro ra o te Pīpīria, nō tātou i teie mahana, e tauturu ra ia tātou i roto i terā oraraʻa haʻamoʻa. ʻIa ʻore tātou ʻia pārahi i roto i te parau nā te Atua, mea fifi, e ʻo tā tāua atoʻa ia ʻīrava i faʻahiti nei, inanahi nei, te noho, i roto i te Taramo 119, ʻīrava 11, tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia i mua iā ʻoe. Tē ʻite ra ia tātou i te faufaʻaraʻa o teie parau, te Pīpīria, eʻita tātou e nehenehe e rave taʻafa noa, ʻaore rā, mai tā ʻoe e parau ra, e rave noa i roto i terā manaʻo e 99.99 i niʻa i te hānere, eʻita, e au ra ia tātou ʻia rave i te Pīpīria i niʻa i tōna faito pūai, tōna faito maitaʻi roa ʻoia i hānere i niʻa i te hānere, te taeaʻe Noho. E, ʻoia mau, ʻia parau na Ietu ia Tātani, e, ʻua pāpaʻihia, tāpaʻo hoʻi teie, e piti nā taʻata teie tē ʻite nei i te ʻevaneria. I teie nei, eʻita ʻoe e nehenehe e parau ē ʻua pāpaʻihia mai te peu ʻaita ʻoe e rave nei i te taime nō te taiʻo. ʻEre. Teie nei, tē hōroʻa mai ra te mau parau, te mau faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana. Mai te peu ʻua hinaʻaro tātou e hiʻo i te hinaʻaro o te Atua, mea faufaʻa nō tātou ʻia hoʻi i roto i tāna parau. Tāna parau tē nehenehe e hōroʻa mai te hōʻē ʻaveiʻa pāpū nō tātou i teie anotau. Nō te aha, nō te mea, teie anotau tā tātou e ora nei, tē ora nei tātou i roto i te hōʻē anotau teimaha, i roto i te hōʻē anotau fifi, i roto i te hōʻē anotau nane noa, e tē horo nei te taʻata i roto i terā vāhi, terā vāhi nō te ʻimiraʻa. E teie nei, nāhea tātou e ʻite ai ē tē vai nei te hōʻē Atua mana, e te hōʻē Atua parau mau, maoti rā mea nā roto ia i teie puta o te parauhia, o te Pīpīria, te parau i pāpaʻihia. E te parau i pāpaʻihia, tē tiʻaturi nei tātou ē nō ʻō mai te Atua ra. Mai terā hoʻi, i terā te manaʻo i rave ra, ʻua māʻiti te Atua i te tahi mau tino. E ʻia nehenehe rātou ʻia faʻauruahia i te Vārua o te Atua, nō te heheu i te mau manaʻo o te Atua, tāna hinaʻaro ra e faʻatae i roto i teie mau uʻi. ʻIa nehenehe rātou e māramarama i te ʻohipa tā te Atua i rave na, e ʻo tāna e rave ā, e ʻo tāna e rave faʻahou ā i te mau taime e haere mai nei. Nō te parau noa ia tātou ē, e Atua maitaʻi teie tō tātou. Tē ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ē, e nō hea mai tātou, e tē haere atu ānei tātou i hea. E nā te Pīpīria anaʻe, te parau i pāpaʻihia e haʻapāpū mai te parau nō te mau mea atoʻa. E te vāhi faʻahiahia paʻi o teie parau nā tātou i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Noho, hinaʻaro hoʻi mai tāua i roto i te Timoteo, i te pene, Timoteo 2, i te pene 3, ʻīrava 16, i te ʻīrava 17, ʻia nehenehe tāua ʻia paraparau maitaʻi i niʻa i teie ʻīrava, tāʻu i taiʻo iho nei nō tātou tē nā ʻō ē, mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra e mea faʻauruahia mai e te Atua, e te mea maitaʻi ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, ei faʻaʻiteraʻa hapa, ei faʻaʻite mai i te parau tiʻa. ʻĪrava 17, ʻia au roa te taʻata nō te Atua i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa ra. E hoʻi mai vau i roto i terā manaʻo, te tāvini Noho, tē nā ʻō ra paʻi e mea maitaʻi nō te aha nā mua roa, mea maitaʻi ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, ei faʻaʻiteraʻa hapa, e faʻaʻite mai i te parau tiʻa. Teie nei, e aha tā ʻoe e nehenehe e tātara mai i roto paʻi i teie faʻaitoitoraʻa tā Pauro e parau nei ia tātou i roto i teie ʻīrava nā tātou i teie poʻipoʻi? ʻIa ʻite tātou, i roto paʻi i te manaʻo tā Pauro e parau nei Timoteo, tē faʻatae ra ʻōna i teie parau ia Timoteo. E tē parau ra ʻōna ia Timoteo ē, te mau parau atoʻa i pāpaʻihia, mea faʻauruahia mai te Atua. I parau anaʻe te parau nō te haʻapiʻiraʻa, mea maitaʻi nō te haʻapiʻiraʻa, tāpaʻo hoʻi ʻaita ïa tē vai ra te parau nō te faʻaroʻo ʻore ra i roto. Tē vai ra te parau nō te taoʻa ʻore ra nō te mea. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava 1 haere mai te ʻīrava 5, tē hōroʻa ra Pauro i te hōʻē tāpura nō te tahi mau maʻi pae vārua, tā te taʻata e faʻaruru nei, e tā te taʻata e ora nei, e tē parau ra Pauro i te ʻīrava 1, e tupu te ʻati rahi i te anotau hopeʻa ʻia ʻite mai ʻoe. A tōna auraʻa, ʻia tae i te anotau hopeʻa, tē vai ra te tahi mau nātura, tē vai ra te tahi mau peu e ʻitehia ʻōna i roto i te anotau hopeʻa. ʻIa ʻite ʻoutou i te reira mau maʻi, ʻia ʻite ʻoutou i te reira mau peu, e au ia ʻoutou e haʻapaʻo maitaʻi. E tē tātara ra Pauro te reira mau peu e tupu, e muri mai te reira nō te ʻōpani teie pene, e faʻahaʻamanaʻo Pauro ia Timoteo. Timoteo, pauroa terā mau peu tā ʻoe e faʻaroʻo iho ra, tā ʻoe e faʻahiti nei i niʻa iho ia ʻoe, haʻamanaʻo maitaʻi ʻoe. E au ia ʻoe ʻia pāpū i teie mahana. Nō te ʻape ʻoe i terā mau faʻanahoraʻa, mea maitaʻi ʻoe ʻia rave i te ʻevaneria. E faʻariro ʻoe i te ʻevaneria mai te mea ra, ei haʻapiʻiraʻa ia ʻoe, ʻeiaha ʻoe e riro ei taʻata miʻimiʻi, ʻeiaha ʻoe e riro ei taʻata nounou moni, ʻeiaha ʻoe e riro ei taʻata faʻahaha. Ei tumu, ʻeiaha ʻoe e riro ei taʻata ʻiriā. Teʻoteʻo. E teʻoteʻo, mea maitaʻi, ʻia faʻaitoito ʻoe e pārahi ra ʻoe i te aʻoraʻa. Ei tumu, ʻeiaha ʻoe e faʻaruʻe i te parau mau, mea maitaʻi ʻoe ʻia riro ei taʻata paʻafaro i roto i te mau mea atoʻa. E muri mai te ʻīrava 17, e riro Pauro e parau ai ē, ʻia au roa rā te taʻata nō te Atua i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa, terā tōna auraʻa, te taʻata e faʻaroʻo i te aʻo nō ʻō mai te Atua ra, e taʻata te reira tē faʻahotu i te ʻohipa maitaʻi i muri mai. Te taʻata rā e ʻore ʻōna e faʻaroʻo i te aʻo nō ʻō mai te Atua ra, mea pāpū maitaʻi ïa ē, e aha rā te hotu e vai mai i muri mai i te reira. Fātata paʻi i roto i te reira manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra nō tātou i teie poʻipoʻi. Tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i teie paʻi taramo mātāmua tā Tāvita i pāpaʻi, teie paʻi te taramo 1, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ao tō te taʻata ʻaore faʻaau i tōna haereʻa i te ao o te paiati ʻore. ʻAore i taʻahi i te ʻēʻa o te feiā rave hara ra, e ʻore hoʻi e pārahi i te pārahiraʻa o te feiā tāhitohito ra, ʻo te hinaʻaro ra i te ture a Iehova, e tei tāna ture ra tōna manaʻoraʻa i te ruʻi e te ao. E au ʻoia i te rāʻau i tanuhia i te hiti ʻānāvai ra, ʻo tei hotu i tōna rā tau mau, e ʻo tei ʻore roa e māheahea tōna rā rau, ʻoia atoʻa, ʻo tōna atoʻa ia, ʻo tāna atoʻa e rave ra, te maitaʻi ra ia, te taʻa ra ia tāua i ʻō nei, te taeaʻe Noho, tā ʻoe e faʻahiti ra ia tātou, ʻia pārahi anaʻe tātou i roto i teie puna pape o te parau nā te Atua, e hotu tātou. E te reira hotu tā ʻoe e faʻahiti ra, te taeaʻe Noho, maoti te mana o te Vārua Maitaʻi, tā teie ia tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te Taratia i te pene 5. Te hotu o te Vārua Maitaʻi. E nā vai e hōroʻa mai, parau mau nā te Vārua Maitaʻi, maoti atoʻa rā te arataʻiraʻa o te parau a te Atua, e nehenehe ia tātou e tupu, e mea nehenehe roa teie faʻahiʻoraʻa, te taeaʻe Noho, ʻia tanu-anaʻe-hia paʻi te tahi tumu i pīhaʻi iho i te ʻānāvai pape, e ʻitehia tōna ruperuperaʻa. E te parau ra tāua, e te parau nā te Atua, ʻo te puna pape teie, mai roto mai teie puna, māhia mai e te parau nō te ora, nō te maitaʻi, tā tātou ia e faʻaitoito ra i teie mahana, e piʻiraʻa ia tātou e hoʻi i roto i te parau mau, te taeaʻe Noho. ʻOia mau. Te parau nei au ē, te parau a te Atua, ʻaita ʻōna e tāʻotiʻahia i roto i te hōʻē tau. E ʻaita te parau a te Atua i vaiiho-atoʻa-hia nō te hōʻē noa puʻe mahana, ʻaore rā nō te hōʻē noa puʻe ʻāvaʻe, ʻaore rā nō te hōʻē noa puʻe hepetoma. I roto rā i terā parau tā Pauro e parau i roto i te Hepera i te pene 13 i te ʻīrava 8. 10 ʻo Ietu inanahi ra, teie mahana e a muri noa atu. Terā tōna auraʻa te parau tāna i parau, e rā ē te mau tau i muri, ʻaita te reira parau e taui tae mai ai i teie mahana. Tē ʻite nei rā tātou i teie mahana ē, tē tāʻotiʻahia nei te parau a te Atua. ʻAore rā tē tāranihia ra te pūai o te parau a te Atua. ʻAore rā tē faʻatiʻaturihia nei te taʻata ē, e tē vai ra te tahi mau parau, ʻaita ʻōna e tano faʻahou i tō tātou tau, nō te tahi noa tenetere. E hiʻo maitaʻi anaʻe tātou i te mana o te ʻevaneria, mea maitaʻi ei aʻoraʻa, ei haʻapiʻiraʻa, ei faʻaʻiteraʻa hapa. Terā tōna auraʻa. ʻAita te parau a te Atua i ʻore na tōna mana i roto i te hōʻē tau. Nō te reira Ietu e parau ai ē, e mao te raʻi e te fenua. ʻĀreʻa tāʻu nei parau, ʻaita ʻōna e mao. E nō te aha, haʻamanaʻo tātou i te parau tā te perofeta ʻAmota i parau. Te parau ra te perofeta ʻAmota i te pene 8 i te ʻīrava 11, inaha tē fātata mai ra te mahana e faʻatupu ai Iehova i te oʻe i te fenua nei. E ʻere rā i te oʻe i te māʻa i te pape. Te oʻe rā i te parau a Iehova. E horo te taʻata i terā pae miti, i terā pae miti, i te ʻimiraʻa i te parau a Iehova. E ʻore rā e ʻitea e rātou. E nō te reira i teie mahana e fānaʻo rahi i roto i te mau ʻutuāfare i teie mahana. Te parau nei au, tē tiʻaturi atoʻa nei au. E ʻaita hōʻē ʻutuāfare i ʻō nei o tātou e ʻaita teie puta i roto i tō rātou ʻutuāfare. Nō te aha, nō te mea tē vai ra te hōʻē tau, e ʻere noa e moʻe teie parau. E moʻe atoʻa ra rā te auraʻa mau o te parau i pāpaʻihia. E ʻere ia te taʻata e hinaʻaro e ʻimi. E te hora tā te taʻata e tāmata ra i te ʻimi i te parau i pāpaʻihia, te hora mau hoʻi ia. ʻUa faʻaea te tau aroha e hoʻi mai tō tātou Fatu. E nō reira, nā mua aʻe te reira tau, ʻa ʻimi te hinaʻaro o te Atua i roto i tāna parau, nā mua aʻe te hora e piri ai te puta o te aroha. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Noho. Nō reira, i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa tumu, i roto i te Pīpīria, e te faufaʻaraʻa te parau o te Pīpīria, te ʻĒtārētia a te Atua, te pupu taʻata o te Atua, e au iāna ʻia faʻafaufaʻa te Pīpīria i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Mai te peu ē i roto i te reira ʻĒtārētia, ʻaita te parau a te Atua e faʻatupuhia ra, e ravehia ra, mau taeaʻe mau tuahine, e parau ʻāfaro roa atu vau ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻaita e faufaʻa e pārahi i roto i te reira ʻĒtārētia, e ʻimi faʻahou ia i te ʻĒtārētia, ʻo tē faʻateitei i te parau nā te Atua, ʻo tē haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua i roto i tāna parau. E te reira te manaʻo, tā māua, tā tātou haʻapiʻiraʻa e faʻaitoito nei ia tātou, te piti o te manaʻo te taeaʻe Noho, nō te mea tē hoʻi mai ra tāua i roto i te parau, nō te mau haʻapiʻiraʻa tumu o te parau a te Atua, e te parau paʻi ia te parau nō te aroha, te faʻaoraraʻahia paʻi tātou i te parau i te aroha o te Atua, e au ra ia tātou ʻia māramarama ai, e parau paʻi nō te hara. Maoti paʻi ia nā te hara paʻi e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua. I ʻōmua mai ai te Atua i te faʻatupu i te ʻōpuaraʻa faʻaora, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, ʻia taiʻo tātou i tā tātou ʻīrava mātāmua, i roto i te Ioane i te pene 16. Ioane i te pene 16, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, rave mai tātou, Ioane i te pene 16, ʻīrava 9. E tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 9. ʻO tē hara ra, ʻo rātou ia i ʻore i faʻaroʻo mai iāʻu ra. Ara, e terā paʻi parau e te hara, terā ia te taime te taʻa-ʻē-raʻa i te taʻata i te Atua. E nā ʻō paʻi ia tāua, ʻia hoʻi nei tāua i roto i te Iakobo i te pene 4, ʻīrava 7, ʻīrava 17, ʻaore rā i roto i te Ioane i te pene 1, e tē parau ra paʻi ē, te aha ra te ʻōfatiraʻa ia i te ture a te Atua. E tē parau ra Ioane i ʻō nei ē, te aha ra, terā ia te taime te taʻeraʻa te taʻata i te Atua, te vaiihoraʻa ia te taʻata i te Atua i rāpae au aʻe i tōna oraraʻa, te haʻapaʻoraʻa ia te taʻata i tōna hinaʻaro, e te ʻohipa ia ʻo tē ʻitehia i roto i te ʻō i Etene, te taime ia auraro ʻore ai ʻo Atamu rāua Eva i te hinaʻaro o te Atua, tae mai te parau nō te hara, e tā te hara i faʻatupu, ʻo te pohe mure ʻore ia, te taeaʻe Noho. E ʻia parau tātou i te parau nō te hara, ʻo te hōʻē atoʻa ia ʻohipa teie, i roto paʻi i terā manaʻoraʻa te hara, maoti rā te hahiʻeraʻa ia tātou i te ʻaveiʻa, te hahiʻeraʻa tātou i te rēni. Te rēni hōroʻahia mai ia tātou, e ʻua riro atoʻa te hara ʻo te hōʻē ia ʻenemi pūai, tē faʻatupu nei i te au ʻoreraʻa i roto ia tātou e te Atua. E ʻua rave atoʻa te hara i te hōʻē ʻohipa pūai mau. Maoti rā te huri tuaraʻa tātou i tō tātou tua i te Atua. E nō te reira te Atua e parau ai i te perofeta Ieremia, e tua ʻoe i ʻĪteraʻera, fāriu mai na. Hoʻi mai iāʻu nei. E ʻua tae te Atua i te hōʻē taime, tē parau ra te Atua i te perofeta Hapatuta ē, e parau ʻoe i ʻĪteraʻera. E aha tāʻu i rave i niʻa iho iāna. Faʻaruʻe mai ai ʻoia iāʻu nei. Nō te mea, ʻua tuʻu te Atua i te hōʻē manaʻo taʻa ʻē mau i roto i te taʻata, nō te mea, ʻua riro te taʻata ei ʻōpuaraʻa te reira nō roto i te hinaʻaro o te Atua. E te taime tē ō mai nei teie taoʻa maoti rā te hara, te faʻatupuraʻa i te ʻōrureraʻa hau i roto i te Atua e te taʻata, e teie tā tātou e faʻaruru ra i teie mahana. Terā rā, nā roto i teie taoʻa tē parauhia te mana taui, te mana aroha o te Atua. ʻAita rā teie mana taui i faʻaʻohipa-noa-hia i roto i te parau. Terā rā parau tā te ʻevaneria e parau ra ē, ʻua riro mai nei te parau ei taʻata. ʻUa riro mai te roto ei taʻata, terā tōna auraʻa. I roto i te parau mana, i roto i te parau oti tā te Atua i parau. ʻUa faʻariro-roa-hia mai te reira parau ei taʻata. ʻIa nehenehe te taʻata e māramarama ē, eʻita te parau e au ʻia faʻaea noa i roto i te parauraʻa, e au rā te parau e faʻarirohia ei taʻata, e ʻia nehenehe te taʻata e hiroʻa ē, nehenehe ʻōna e hoʻi atoʻa i roto i te mana o te parau tā te Atua i parau. Mea faʻahiahia i te reira manaʻo, tā tāua e faʻahiti ra i roto i te Ioane i te pene 1, nō te mea te reira ia te manaʻo i vai nā te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi taua roto ra, ʻua fānau-roa-hia mai taua roto ra, tā teie parau e parauhia ra, ʻo tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻua pohe roa te reira nō tātou. Nō reira te taeaʻe Noho, e hoʻi mai vau i roto i te parau nō te hara, nō te mea hoʻi te ʻōpuaraʻa faʻaora, tā te Atua i faʻatupu, maoti i te aroha o te Atua, tā te hara i faʻatupu, faʻataʻa ʻē ʻoia ia tātou i tō tātou Atua, i roto i te Ioane 1 i te pene 3 ʻīrava 4, tē parau ra hoʻi ē, te ʻōfatiraʻa ia i te ture a te Atua. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Ioane i te pene 8 ʻīrava 34, nō te reira ʻohipa ʻo tei tupu, ʻua riro na tātou e mau tītī nā te hara. E ʻia hoʻi tātou i roto i te Iakobo i te pene 4 ʻīrava 17, mai te peu ʻua ʻite noa tātou e mea maitaʻi terā ʻaita tātou e rave te mea maitaʻi, tāmau noa tātou i te rave i te ʻino, ʻo te hara atoʻa te reira. Teie nei, e aha rā te ʻohipa tā te Atua e faʻatupu nō te faʻaoraraʻa ia tātou i roto i te parau tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Roma, i te pene 6 ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. E tā te hara i faʻatupu, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Roma i te pene 3 ʻīrava 10, te taeaʻe Noho, ʻua hara pāʻatoʻa, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua. Tōna auraʻa, ʻaita e taʻata parau-tiʻa noa aʻe e vai ra i roto i tō tātou. Nō reira te taeaʻe Noho, fāriʻi mai tāua i teie nei niuniu nā tātou. ʻIa ora na. Hello, ʻia ora na, ʻia ora na Paul, ʻia ora na Pita, e hōroʻa noa atu tō manaʻo i niʻa i te parau ē nā te hara e faʻataʻa ʻē taʻata i te Atua. I roto rā tā hiʻoraʻa ʻeʻita. Rahi roa atu te Atua te aroharaʻa mai tātou. Te hara ra te taʻata. ʻAita i rave ē ʻua ārea te taʻata i te Atua, pauroa mai te Atua i roto pū i te taʻata. Faʻariro roa mai te Atua iāna i te taʻata. Te mea paʻi tā ʻite nei, tō tā tātou Pīpīria, tā tātou parau nei, parau nā te Atua. I te reira taime, parau nā tātou, parau nō te aroha, nā tō te reo māʻohi, mea māramarama mai te terā parau, nā tō te reo māʻohi, ʻite nā tō te reo popaʻā parau nā aimer, nā tō te reo Tahiti aroha. Mea māramarama mai te, nā tō te reo Tahiti te auraʻa, hōʻē aro, ʻo tē oha mai, te auraʻa ʻua piʻo mai terā aro i raro. Te huru o te Atua. Te hara ra te taʻata. E ʻere atu ra paʻi te taʻata e tiʻa hoʻi nō te tēpō nia, ʻaita i rave i te reira. Te Atua roa tē piʻo mai i raro, faʻaoha mai tōna aro i raro. E te ʻohipa paʻi e tā ʻite nei, tā e māramarama ra. E hoʻi mai vau i niʻa i te parau nō te Pīpīria, te parau nā te Atua. ʻIa toe moʻe ia tātou. E taiʻo na tātou tō mua roa ra o te Pīpīria. Te vāhi ra i roto ē, parau ihora te Atua e māramarama, māramarama ihora. ʻUa ʻite tātou te parau nō te poieteraʻa, e mea parau anaʻe ia e ana. ʻAita e ʻohipa mea rave manimani rimahia e ana. Te taʻata. E te taʻata. Te taʻata e tae hopeʻa paʻi ia. ʻŌmuaraʻa tāʻu parau ra, te māramarama, te fenua, te tai, mau mea atoʻa e ora ra. Tē ʻite ra paʻi tātou i reira e mea nā roto anaʻe paʻi te parau. E te reira nā tāʻu parau, tāʻu māramarama, te reira te parau mau. E parau nei e parau mau, te parau ia tē riro mai ei ʻohipa. I reira ʻōna e parauhia e parau mau. ʻAita na, e parau nei terā parau, e parau, i reira atu ai. Parau nei ra e parau mau, terā ia e parau, ʻo tē riro mai ei ʻohipa. ʻIa parau na te Atua e māramarama, e tupu roa hoʻi terā parau. E tiʻa roa mai terā ʻohipa. I parauhia e ʻōna e parau mau. Teie nei, teie mahana, tē faʻahiti nei tātou e, tītauhia tātou e, ʻia taiʻo maitaʻi te Pīpīria, ʻia māramarama i te rave noa, ʻia faʻaʻohipa rā te mau parau atoʻa e pāpaʻihia. Mea tē manaʻo noa ra paʻi te tahi pae tātou, ʻaore rā tātou iho atoʻa nei, tē manaʻo noa ra tātou nō te mea, tē haʻapaʻo ra tātou te parau nā te Atua. Tātou tē haʻapaʻo nei te parau nā te Atua. E parau ai tātou, ʻeiaha tātou e haere rū noa te horo i mua. Mea fifi roa te reira vāhi, mea haere roa ra tātou mai terā taʻata ʻāpī ia, te taʻata moni, ʻo tē parau ia Ietu e nāhea ʻoe e roaʻa i te ora mure ʻore. Nā atu e Ietu e ʻua ʻite ʻoe i te ture. Nā mea nei ʻua hope ia te haʻapaʻo. ʻAita i parau ʻua ʻite, ʻua hope ia te ʻite. ʻUa hope rā ia te haʻapaʻo. E te reira paʻi te mea e toe ra tātou te haʻapaʻo. E inaha e terā taʻata ʻāpī, ʻua haʻapaʻo hoʻi ʻoia, nā ʻō mai hoʻi Ietu hōʻē toe, e toe ra hōʻē toe iā ʻoe. I te reira tō tātou teie mahana, i faʻahōhoʻa ai tātou teie mahana, mai terā taʻata ʻāpī. E rū noa tātou te horo i mua e faʻahiti e tātou mea ia e lē. Faʻaroʻo nei paʻi ia tātou, tā tātou mau haʻapiʻiraʻa. Ia, i tō e nehenehe e rū noa te horo i mua. Feruri mai te tō tātou e parau nō te haʻehaʻa, humilité, te reira nā te tāviri, e tātou e tāpae. Te reira te mea e ʻerehia ra te taʻata i teie mahana. ʻIa hiʻo tātou terā mau mea, tā te parau, poiete, tā te parau nā te Atua e poiete teie mahana, faʻaʻati nei tātou teie mahana, te aruta i māreva. Tē tuʻinohia ra paʻi, e pāpū mai te paʻi, ʻaore tō roto atoʻa paʻi tātou. Terā pupu taʻata. Tē contribuer atoʻa paʻi tātou. Tō rā, teie parau tā te Atua e faʻatupu mai e ʻohipa. Tātou tō paʻi tō, tē tupu nei COP 21, 22, 23, 24 teie mahana. Tē ʻite noa ra te paraparau noa hia ra ea, e ʻua ʻite tātou te taʻata e parau nei, e vai noa e parau, ʻite ʻōna riro mai parau mau. E rā e te fenua Pōrōnia teie mahana COP 24, e parau noa ra ia tātou ē, e paraparau noa ia terā, ʻite ʻōna riro mai parau mau. E ʻite rā tātou ē, ʻua pōtahuhia te reira parau a Ietu, eʻita teie ao e maitaʻi faʻahou, faʻaineine ia tātou nō terā ao maitaʻi. E haere hoʻi teie nei ao i roto i tō ʻoe faito, eʻita tātou e nehenehe e maitaʻi faʻahou, te taeaʻe. E ʻua ʻite tātou ē, e aha te rē noa mai ia tātou tō kiri e peu tā tātou e rave noa ra. Tātou tō paʻi tō roto, ʻaita e nehenehe e parau mea mā, tātou tō roto. Tātou pereʻoʻo, faʻaharu na tātou tō tātou pereʻoʻo, tā te mea ʻua oti. ʻUa ʻāmui tō tātou roto terā mau pupu taʻata. I reira paʻi te manaʻo ʻorometua mā, māuruuru faʻaroʻo mai. ʻAre hoʻi te pereʻoʻo hybride, ʻaita ʻoe e haʻaviʻiviʻi faʻahou i teie nei ao. Ana. ʻAita, māuruuru maitaʻi i te manaʻo, ā. Māuruuru maitaʻi i te manaʻo, e parau mau roa hoʻi, eʻita tātou e nehenehe i te tāpaʻo noa mai te ʻore tātou ʻia ora roa i te reira mau parau, e te reira te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i te poʻipoʻi, te taeaʻe Noho, e mai tāua roto i te vai ra nei te manaʻo. E, tē haʻamanaʻo ra vau i te parau nō teie pātereareha ia Enoho. E te parau ra paʻi te Pīpīria ē, e ʻua au paʻi tōna haereʻa i tō te Atua. E mai te peu ē ʻua parau te Pīpīria ē ʻua au tōna haereʻa e tō te Atua. E ʻere i roto i terā faʻanahoraʻa e mea neʻe mai tā te uʻo. Terā tōna auraʻa, ʻua rave ʻōna i te hōʻē faʻanahoraʻa ē, ʻua tuʻu i tōna taʻatoʻaraʻa i roto i te Atua, nō te mea ʻua ʻite tātou e taʻata ʻoia noa mai ia tātou. I roto i terā faʻanahoraʻa e ʻere nō te mea rā e taʻata ʻōna mai ia tātou ra rā ē, tei roto ia i terā faʻanahoraʻa e vaiiho noa ia tātou atoʻa i teie mau faʻanahoraʻa e haere noa na, e nē. Nō reira, tē parau nei au ē, i niʻa iho i teie manaʻo e hiti mai ra, tē faʻahiti mai ra ia tātou ē, te parau nō te haʻapaʻoraʻa, i te roaʻa te haʻapaʻo mai paʻi tā tātou e taiʻo. Tē parau ra Pauro i te Roma i te pene 10, i te ʻīrava 17 ē, nā te ʻite maori e noaʻa ai te faʻaroʻo. E nō reira, mea tītauhia tātou nā mua roa ʻia taiʻo, ʻia tuatāpapa, e nehenehe tātou e haʻapaʻo i te mea o tā tātou i tuatāpapa. E mai te peu ʻua roaʻa ʻē noa i te rave i te reira faʻanahoraʻa, tāpaʻo faʻaʻite, e nehenehe atoʻa tātou i te anotau hopeʻa e rave atu ai te reira. E, māuruuru maitaʻi, tē hoʻi ra tātou i niʻa i teie parau, nō te mea hoʻi ē tē nā ʻō ra te parau, te ʻōpuaraʻa faʻaora, nā roto i te aroha o te Atua, te ʻiteraʻa ia tātou nā mua roa, mau feiā hara anaʻe tātou. Te parau ra ʻo Pauro ē, i roto i te Roma i te pene 3 ʻīrava 10, ʻaita e taʻata parautiʻa noa aʻe i roto i teie nei ao. Nā te ōraʻa mai te hara i roto i tō tātou ao, ʻua roaʻa pāʻatoʻahia tātou i te reira hara. E ʻua ʻere tātou i te haʻamaitaʻi a te Atua. Teie nei, te uiraʻa ra nō tātou, e aha paʻi ia i te rāveʻa i nehenehe ai tātou ʻia fānaʻo faʻahou ai i te ora. Tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i te taeaʻe Noho i roto i te Ieremia i te pene 13, ʻīrava 23, tē parauhia ra paʻi te parau nō te ʻati tuta, ā? E te ani faʻahou i tōna ʻiri. E te parau nō te nemera, ā? Tō patapata, ā? Tē taʻa ra ia tātou, e tiʻa ānei ia rāua ʻia taui. E hōʻē atoʻa ia nō tātou, e nehenehe ānei tātou e faʻaparautiʻa ia tātou, eʻita paha. Ā? E au rā, te tahi mana, haere roa mai, e faʻaora, nāna e hōroʻa mai te parautiʻa nō tātou. E te reira mana ra, tā tātou ia e parau ra ē, ʻua fānau-roa-hia mai te reira mana, tō tātou Atua, e maoti i roto i te Atua, fānaʻo ai tātou, e nehenehe ai tātou, e taui ia tātou, nā roto rā i te aroha o tō tātou Atua, te taeaʻe Noho. Tē haʻamanaʻo ra vau i te parau tā te perofeta Itaia i parau. ʻO vai tāʻu e tono, e ʻo vai te haere nō tātou. Nō te mea, e piti nā uiraʻa atoʻa te ui i niʻa i te raʻi, tē vai ra teie, e tē vai ra te piti i roto i te Itaia i te pene 49, ʻīrava 24, 25. Tē parau ra paʻi te parau nā te Atua, e noaʻa ānei te taoʻa pau i riro i te taʻata pūai. E te feiā parautiʻa i haruhia e ana ra, e roaʻa faʻahou ra ānei. Te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua ē, e te taoʻa pau i riro i te taʻata pūai, e roaʻa faʻahou mai ai. E te taʻata parautiʻa i haruhia e ana, e hoʻo faʻahouhia mai. Terā ia tōna auraʻa, nā mua aʻe te haere e tomo mai ai, ʻua tuʻu na te Atua i teie taoʻa, mau te taoʻa o te mure ʻore ra i roto i te taʻata. I te mea rā, mure iho mai ʻua topa te ao i roto i te hara. ʻUa ʻore te tūraraʻa o te Atua i niʻa i te taʻata. Mai te mea rā, nā te faʻaroʻo ʻore o te taʻata i faʻahoro i te reira i roto i te hāte, i roto i te pohe. Teie nei, ei rāveʻa e roaʻa faʻahou ai te taʻata i te reira nātura. Maoti rā e au te hōʻē, maoti rā ʻo Ietu Metia ʻia pohe. E tē nā ʻō ra Ietu, ʻo vau tāʻu e tono. ʻO vai te haere nō tātou. Teie nei ʻua haere mai Ietu, ʻEmanuera, te Atua i ō tātou nei. Nō te rave i te reira ʻohipa i faʻarirohia ai ʻo Ietu, te Tamaiti a te Atua, ei ʻaituru. Ei ʻaituru nō te faʻahoʻi i te taʻata i te Atua ra. E ʻere rā nō te mea, ʻua tupu te reira faʻahouraʻa, nā ʻō ra ia tātou ē, ā. Ana e Atua aroha, nehenehe ia tātou e rave noa mai tā tātou hinaʻaro, ʻaere? Tei roto i te Roma i te pene 6 i te ʻīrava 1, tē parau mai te ʻīrava Pauro, nāhea hoʻi tātou i teie nei? Tāmau hoʻi tātou i te rave i te hara ʻia rahi te aroha, ʻeiaha roa ia. Nō te aha, nō te mea e ʻere, nō te mea feiā faʻaorahia tātou, nā ʻō ra ia tātou ē, i roto i te faʻaoraraʻa, e tāmau tātou i te rave i te hara. E ʻere te reira te manaʻo tā te ʻevaneria e hinaʻaro ra i te faʻaitoito, e te haʻapiʻi ia tātou i teie mahana. E te piti o te ʻīrava i roto i te Korinetia 2 i te pene 6 i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra Pauro. E teie nei, tē aʻo atu nei mātou, tē rave ʻohipa ʻāmui nei ia ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou e fāriʻi faufaʻa ʻore noa i te aroha mau o te Atua ra. ʻIa parau Pauro i ʻō nei, ʻeiaha e fāriʻi faufaʻa ʻore noa, terā tōna auraʻa, ʻeiaha e faʻariro i te ʻohipa tā te Atua i rave nō ʻoe, mai te mea ra e ʻohipa haʻuti. ʻAore rā, mai te ʻohipa faʻanuʻu, ʻua ʻite tātou terā haʻuti, haʻuti faʻanuʻu, ʻohipa faʻanuʻu. ʻEiaha tātou e faʻariro i te aroha o te Atua, e faʻanuʻu tātou i te poʻipoʻi i ʻō aʻe mai, ʻānahi poʻipoʻi tāororo tātou e vāhi ʻē. E terā te parau tā Pauro i hinaʻaro ra e parau. Te taʻata i faʻaorahia, terā tōna auraʻa, e taʻata tātou, e ʻaita i peʻe ia tātou i te ʻauhau i tā tātou utuʻa, e taʻata ʻē te ʻauhau. E tumu ʻia ʻoe hoʻi ʻia hui ʻō, ʻia ʻoe ora faʻahou i terā huru oraraʻa. E roto i terā huru te parau ra Pauro ē, ʻeiaha ʻoutou e faʻariro i te aroha o te Atua e ʻohipa haʻuti nā ʻoutou. ʻIa roa atu. Te reira ia te manaʻo e vai ra i te parau. Terā paʻi parau e te haʻapiʻi ra paʻi terā parau ē, une fois sauvé, toujours sauvé, hein? Terā paʻi parau ē, la grâce à bon marché, hein? Nō te mea tei raro aʻe tātou i te aroha, ʻaita e fifi, e ora noa anaʻe i roto i terā huru, e ʻere roa atu mai te reira, terā ia tātou te tauihi i roto i te hinaʻaro o te Atua, e ʻia hoʻi mai vau i roto i tā tāua parau, e terā te manaʻo i ʻō nei tā te haʻapiʻiraʻa faʻaitoito ra ia tātou, te parau te faʻaoraraʻa, e aroha terā nō te Atua, e ʻere nā te taʻata i ʻimi nā mua roa, nā te Atua rā, e hoʻi roa tāua i roto i te ʻō i Etene, te taime i hara ai, ʻo vai tei haere mai, ʻo vai tei taʻahi mai i te pā mātāmua, tō tātou ia Atua, tē piʻi ra ia Atamu, e Atamu, Atamu, tei hea ʻoe? Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua e faʻatupu faʻahou terā autaeaʻeraʻa, terā ʻatiraʻa i roto i te taʻata, nō te mea rā nā te hara i faʻatupu, e maoti te aroha o te Atua, tā Pauro atoʻa e faʻahiti ra ia tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 2, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau, i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai ai e te Atua, e ʻere i tā te ʻohipa, ʻaita rā, ʻaita atu ra ʻo te taʻata nei e teʻoteʻoraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, e ʻere nō te mea hoʻi tē rave ra tātou i te mea maitaʻi, nō te tītauraʻa ia i te ora, e ʻere te reira. Nō te mea hoʻi, nō te aroha o te Atua, nō te aroha o te Atua, nō tātou i teie poʻipoʻi, e maoti faʻaorahia tātou i te aroha o te Atua, i faʻatupu ai tātou i te hinaʻaro o te Atua, nō te mea tē faʻahoʻi ra tātou i terā maitaʻi, reconnaissance, faʻahoʻi tātou i terā maitaʻi, ʻeiaha nō te mea tītau ra tātou ʻia faʻaorahia tātou, ʻoti tātou i te faʻaorahia e te Atua, e au ra ia tātou mai tā ʻoe, te taeaʻe Noho e parau ra, haʻapāpū maitaʻi tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, e nā te Atua i faʻaora ia tātou, ʻua faʻaorahia tātou maoti tō tātou te aroha o te Atua i roto i te faʻaroʻo ia Ietu Metia. Te toru o te haʻapiʻiraʻa tāʻu hinaʻaro ra nō tātou i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Noho, te mau haʻapiʻiraʻa tumu tā te Pīpīria e parau ra ē, e hoʻi roa i roto i te Ioane, te pene 14, terā parau tā Ietu parau ra, i oti anaʻe iāʻu i faʻaineine i te tahi vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai ā ʻoia ia tātou. E te reira te parau, nō te mea hoʻi Noho e tauariʻi mahana noa e toe ra e faʻatupu ai tō teie nei ao, teie ʻōroʻa e parauhia ra i te ʻōroʻa Noera. Parau mau, ʻua fānau mai te tahi Faʻaora, e te vāhi fifi ra, ʻua moʻehia rā te taʻata i teie mahana ē, terā Faʻaora ʻo tē fānauhia mai, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tātou. Tōna auraʻa te parau ra Ietu ē, faʻaineine, faʻaineine ia tātou nō terā hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Ietu Metia. E, ʻoia mau, ʻia hiʻo anaʻe tātou, faʻaʻite pauroa te hopeʻa matahiti, te haʻapēpē-noa-hia ra Ietu. Pauroa te hopeʻa matahiti, mai te mea ra e pēpē noa ia Ietu. E ʻaita e hopeʻa matahiti, e ʻaita Ietu e riro mai atu ra ei taʻata paʻari. E, ʻia hiʻo tātou i roto i te arataʻiraʻa o te parau i pāpaʻihia, teie ʻōroʻa, ʻaita tō roto i te parau a te Atua. E ʻite ra tātou ē, nō roto i te mau naneraʻa tā te taʻata e hōroʻa nei, e tā te ʻApotarupo e haʻapāpū ra i te reira, e māere aʻenei tō te ao, e ʻua peʻe atu ra i taua te reo ra. E, nō reira, i teie mahana, e parau nei au ē, e rave rahi te mau maiʻa moa, tē ʻere nei rātou i tō rātou mau huero i teie mahana, e tau puaʻatoro, e tau puaʻa teie pohe nei i teie mahana, nō roto i te mau ʻōroʻa. E ʻo tē faʻatiʻaturihia te taʻata ē, e ʻua fānauhia mai te hōʻē Faʻaora, maoti rā ʻo Ietu, i terā taiʻo mahana. Mea haʻamanaʻo roa na te taʻata te reira, e te faʻatiʻaturi i te taʻata ē, e terā aʻe te taiʻo mahana i fānauhia mai Ietu. Terā rā, ʻaita te taʻata e rave atoʻa ra i te taime, e hōroʻa atoʻa ai te tahi tiʻaturiraʻa ē, e hoʻi faʻahou mai ʻo Ietu. E te reira te parau e tātou ʻia tiʻaturi i teie mahana, nō te aha, nō te mea, tē parau nei au ē, nā te parau o tō Ietu hoʻi faʻahouraʻa mai, e pāhono i te mau pāhonoraʻa atoʻa a te taʻata. E ʻere nā te fānauraʻa o Ietu. Nā te hoʻiraʻa mai o Ietu. ʻIa ʻore Ietu e hoʻi mai, e tāmau ā tātou i te tanu i te taʻata. ʻIa ʻore Ietu e hoʻi mai, e tāmau noa te ʻati, e tāmau noa te pohe, te hoʻi, te haere noa i roto i te, ʻia hoʻi mai rā ʻo Ietu. Mau. Mau te mau mea atoʻa. Nō te reira te parau nei au ē, mea hono aʻe te taime, mea ʻāpī aʻe te taime, ʻia tiʻaturi i roto i te hōʻē parau, e roaʻa mai te mau pāhonoraʻa i roto i te mau uiraʻa tā ʻoe e ui ra. E nō te reira te mau taʻata, nō Tarirea te mau pipi i roto i te ʻOhipa i te pene 1 i te 21. Tō rātou nevaraʻa i niʻa i te raʻi. E tē parau mai ra te merahi, te mau taʻata o Tarirea nei. E aha tā ʻoutou i tiʻaturi maoro mai nei tō ʻoutou mata i niʻa i te raʻi? ʻO Ietu nei ā tē ravehia aʻenei. Hoʻi mai ʻoia mai tā ʻoutou i ʻite atu. Nō te mea i roto i tō rātou upoʻo manaʻo rātou terā revaraʻa, ʻeita ʻōna e hoʻi faʻahou mai. E tē haʻapāpūhia mai ra ia rātou ē, e hoʻi faʻahou mai. E mai te peu e hoʻi faʻahou mai, mea ʻāpī aʻe ia te taime, e haʻamāuʻa i tō ʻoe taime, i roto i te tiʻaturiraʻa nō teie parau. Nō te aha, nō te mea, ʻua riro te parau tō Ietu hoʻiraʻa mai, e tiʻaturiraʻa rahi terā, nā te mau ʻaito. E haʻamanaʻo vau i te hōʻē ʻaito o te Pīpīria, i roto i te Iopa i te pene 12, ʻīrava 25. Tē parau ra Iopa ē, ʻua ʻite au tē ora ra tōʻu Faʻaora. E ʻia tae i te hopeʻa e tiʻa mai ʻoia i te fenua nei. ʻO Enoha atoʻa, tē parau ra te Pīpīria i te Iuta. Tē tīaʻi ra ʻoia i te haereraʻa mai, e te manotini ra o te feiā moʻa e tīaʻi ra i taua mahana ra. E nō reira, e rave rahi te mau hiʻoraʻa, E te pinepineraʻa o te taime, tē tīaʻi ra te mau ʻaito i teie hōʻē faʻaora, ʻeiaha faʻahou e ʻārenio, ʻeiaha faʻahou e pēpē, e ʻaito rā, e ariʻi, nō te mau ariʻi, e faʻaora nō tō te ao. E nō reira te piʻiraʻa atoʻa ia teie, ʻia faʻaarahia i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra ia tātou, e au tātou ʻia haʻamāuʻa i tō tātou taime i te tiʻaturiraʻa ē, e hoʻi mai Ietu, nō te mea e haʻamouhia teie ao, e tē vai ra te hōʻē vāhi tā te Atua e faʻataʻa noa. Te parau rahi ïa o tā tātou e nehenehe e ʻite i roto i te parau nā te Atua, mai te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī, te tauraʻahia te parau, te haereraʻa mai o Ietu, te haereraʻa mai o Ietu, e te hoʻiraʻa mai o Ietu, te reira tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou, e parau mau roa, te taeaʻe Noa, tē haʻamoʻehia ra, tē moʻe ra tō teie nei ao, e terā Ietu tē fānauhia mai, e hoʻi mai ʻoia. ʻEiaha atu ra e fānau faʻahouhia mai i roto i te hōʻē faʻatene, haere mai ra ʻoia mai te ariʻi ra, e tiʻi mai ia tātou, nō te hōpoiraʻa i roto i terā fenua tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore peʻapeʻaraʻa faʻahou. E reira tātou e ora noa i te hōʻē oraraʻa mure ʻore i roto i te Atua, ʻa tau e ʻa hiti noa atu. Te vāhi peʻapeʻa atoʻa rā noa i teie mahana, e ʻere te faʻahapa ra tāua, ʻua ʻite-atoʻa-hia terā huru i roto i te fānauraʻahia mai o Ietu, te mau mātau i te hōpoiraʻa i te mau taoʻa hōroʻa, nō te haʻamāuruururaʻa, i teie atoʻa mahana, ʻua riro atoʻa te parau o te Noera, te fānauraʻa mai o Ietu, ei tāpihoʻoraʻa nā te mau taʻata o teie nei mahana, e moni terā e parauhia ra, tā tāua ïa, tā Ietu ïa e parau ra ē, faʻahoʻi atu tā taitara nā taitara, tāpeʻa mai tā te Atua nā te Atua, teie ïa tā tāua e parau nei i teie poʻipoʻi, e hoʻi tātou i roto i te hinaʻaro o te Atua, e pārahi tātou i roto i te hinaʻaro o te Atua, mai te peu e taoʻa hōroʻa tā tātou e manaʻo ra nō te hōroʻa, e hōroʻa anaʻe ïa te parau nā te Atua nō terā mau taʻata o tā tātou e manaʻonaʻo ra. E hōroʻa anaʻe ïa ia Ietu ei faʻaora nō rātou atoʻa. E te parau ïa tā Petero parau ā, ʻaore tā mātou e ʻārio, ʻaore tā mātou e ʻauru, te mea rā ʻo tā mātou e hōroʻa atu, te iʻoa ïa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te reira te taoʻa hōroʻa, tē au ia tātou ʻia māramarama, te mea ïa ʻo tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, e vai te reira, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. Nō reira, mea peʻapeʻa roa i teie mahana e haere ʻoe nā roto i te mau fare toa, tē tāpihoʻohia ra teie mau mea, e mea fifi roa, nō, mea peʻapeʻa atoʻa. ʻEiaha rā tātou e māere, te ʻenemi teie, tē haere mai nei, haʻafifi ʻaore rā, haʻatūrori i te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana, te taeaʻe Noa. E, ʻoia mau ā. ʻAita tātou e hiti maʻue nei, ʻaita atoʻa tātou e ʻarahuta ra i roto i te mau manaʻo, nō te mea, tē ora nei tātou i roto i Papuronia i teie nau tau hopeʻa. E nō te mea tē ora ra tātou i roto i te mau naneraʻa o teie tau hopeʻa, e te parau ra te puta ʻApotarupo ē, pene 12, te ʻīrava 12 ē, ʻa ʻoaʻoa e tō te raʻi, e tae noa atu i te feiā e pārahi i reira. E ʻati rahi rā tō te fenua nei, tei raro atu nā te tiaporo o te, e ʻua ʻite ʻoe, e riri rahi tōna, e ʻua ʻite ʻoe e maʻa taime poto roa tōna, ʻāreʻa i roto i terā taime poto i tōna, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, te mau rāveʻa paʻari atoʻa tāna nehenehe e rave, ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaruʻe i te Atua, e ʻia haere mai iāna ra. Te ʻumeraʻa i te hinuhinu i niʻa iho iāna, te fāriuraʻa i te haʻamoriraʻa i niʻa iho iāna, e te tūraʻiraʻa i te mau mea atoʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia haʻamoʻe, e tē vai ra te hōʻē Atua mau. Teie nei, teie mahana, nā vai e faʻaʻite ia tātou ē, terā te mea mau, e terā te mea hape, e hoʻi i roto i te parau a te Atua. E tā te parau a te Atua e parau mai, tā tātou ia e haʻapaʻo. Teie nei, nō te pūʻohuraʻa i teie manaʻo tā tāua e parau ra, te parau o te hoʻiraʻa mai o Ietu, e hinaʻaro roa e noho e haʻapāpū atoʻa te puta hopeʻa a te Pīpīria, i roto i te ʻApotarupo i te pene 22, ʻīrava 12, tē nā ʻō inaha, tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa tei au i tāna ra ʻohipa. Ietu teie e haʻapāpū nei ia tātou i teie poʻipoʻi, e hoʻi mai ia ʻoia, e tiʻi mai ia tātou te taeaʻe Noa, tā tāua ia manaʻo pūʻohuraʻa nō teie poʻipoʻi, e te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, e aha te tahi manaʻo noho i roto i teie ʻīrava nā tātou i teie poʻipoʻi? E, ʻia parau na te ʻApotarupo i ʻō nei ē, inaha tē haere vave atu nei au. ʻAita paʻi te ʻīrava e parau ra inaha teie nei e turo vau. E, ʻia parau na, e te parau nō te haere vave ra, tāpaʻo faʻaʻite ē, tei roto te Atua i te ineine ra, i te rūraʻa, nō te haere mai. Teie nei, e tuhaʻa na tātou nō te tiʻaturi e hoʻi mai Ietu, e tuhaʻa atoʻa ra na tātou nō te rūraʻa i tōna hoʻiraʻa mai. Tē nā reira te ʻāpōsetolo Petero. Te hiʻoraʻa atu i taua mahana ra i te fātataraʻa mai, e te rūraʻa. Tiʻaturi tātou e hoʻi mai Ietu, e parau pāpū terā. Parau pāpū. E tē ʻore tātou e tiʻaturi atoʻa, e parau pāpū atoʻa. Te uiraʻa ra e ui. Tē rūraʻa nei tātou i te hoʻiraʻa mai o Ietu. E tē nā ʻō ra i roto i te Ruta i te pene 18 i te ʻīrava 8. ʻIa tae mai ra te Tamaiti a te taʻata nei. I te hea nei. tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei. Terā tōna auraʻa, ʻia hoʻi anaʻe mai, mai te mea ra paʻi ē, tē hoʻi mai ra ʻoe nā tō ʻoe tere, e taʻata tā ʻoe e tīaʻi ra i te uāhu e fāriʻi mai iā ʻoe. E te hoʻiraʻa mai ʻoe, ʻaita paʻi taʻata e tīaʻi mai ra iā ʻoe i te uāhu. Auē ïa peʻapeʻa. Auē. Teie nei, terā rā i roto i te Isaia pene 25 i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra paʻi ïa, i taua mahana ra, e ʻōuʻa ai rātou i te ʻoaʻoa, e parau ai rātou, teie tō tātou Atua. ʻO Iehova tā tātou e tīaʻi nei, e ʻōuʻa tātou i te ora nā. Terā tōna auraʻa, ʻia tae anaʻe i terā mahana, te mau taʻata i niu i tō rātou faʻaroʻo i te parau i pāpaʻihia, te mau taʻata te reira tei haʻapāpū ē, e hoʻi faʻahou mai ʻo Ietu. E mai te peu e hoʻi faʻahou mai ʻo Ietu, ʻua ineine rātou i te rū i terā mahana, te haere faʻaara i te mau taʻata atoʻa ē, e Faʻaora tei haere mai na, e Faʻaora rā tei hoʻi faʻahou mai. ʻEiaha faʻahou e ʻārenio, ʻeiaha faʻahou e tāraʻehara mai tā Pauro e parau ra, ʻia ora rā te feiā e tīaʻi iāna. Nō reira, ʻaita tō tātou taime māʻa. ʻIa tīaʻi tō tātou Fatu. Nō te mea tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻo Petero te parau ra ē, haere tiʻa mātou iā vai ra. Te mea tei iā ʻoe ra te ora mure. Nō reira, haere anaʻe iā Ietu ra. Nō te mea te reira te tumu o te ora. Te taeaʻe Noho, e aha te tahi manaʻo piʻiraʻa, pūʻohuraʻa nā ʻoe, pūʻohu faʻaoti roa atu ia tāua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Te manaʻo pūʻohuraʻa i teie parau, terā hoʻi ïa tā Ietu e faʻahiti i roto i te Mataio pene 11, ʻīrava 28. Haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa ʻia rahi te teimaha, i te hōpoiʻa nā ʻoutou e faʻaora. Teie nei i roto i teie manaʻo, ʻua ʻite tātou ē, e tau teimaha teie, e tau ʻati teie, e tau nanei atoʻa teie, hōʻē noa rā parau, e tumu e roaʻa ia tātou te hau, e te ʻoaʻoa, maoti rā te haereraʻa ia Ietu ra. ʻEiaha e tīaʻi ʻia pohe, haere ia Ietu ra. Nō te mea te reira te mau parau e faʻaroʻoroʻohia i teie mahana. ʻIa pohe, ʻeʻere parau e pārahiraʻa tō ʻoe e piʻi i te Atua. E te parau nei au ē, i te taime tē ora ra ʻoe, haʻapāpū i tā ʻoe faʻaotiraʻa. Nō te mea i roto i te pohe, ʻaita tā ʻoe faʻaotiraʻa e au ia rave. Piri tō puta o te aroha. Terā taime tē ora ra ʻoe, ʻa rave i te faʻaotiraʻa, mai tā Iosua i parau, ʻāreʻa vau e tōʻu ʻutuāfare, haʻamori mātou ia Iehova. E te taʻata e haʻamori ia Iehova, ʻeita tōna taime e māuʻa, ʻeita ʻōna e tātarahapa, nō te mea ʻua ʻite ʻōna ē, te mea e tīaʻi mai ra iāna, te tau mure ʻore terā e tīaʻi mai ra iāna. Te reira. E te tahi noa manaʻo atoʻa nō tātou, nō te haʻapāpūraʻa hoʻi te parau tō mai o tō tātou Fatu, i roto ia Tetaronia 1 i te pene 4, Tetaronia 1 i te pene 4, ʻia taiʻo tātou i teie nau ʻīrava nā tātou, tē nā ʻō ē, i taiʻo mai ra tātou i te ʻīrava 13 nā mua roa i teie nei, e te mau taeaʻe. ʻAita vau e hinaʻaro ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i teie mau parau i te feiā i maʻiri i te taʻoto nei. ʻIa ʻore hoʻi ʻoutou ʻia taiā mai te tahi pae, ʻaore ō rātou e tīaʻi ra. Te ʻīrava 16, tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻo te Fatu hoʻi ʻo tē pou mai, mai niʻa mai te raʻi mai, mai te ʻumere, mai te reo o te merahi rahi ra, e mai te pū a te Atua, e te feiā ʻo tē pohe i roto i te Mesia ra, ʻo tē tiʻa mai i niʻa. E muri aʻe, ʻo tātou ʻo te feiā ora e toe nei, e rave-atoʻa-hia mai ïa e ʻo rātou atoʻa i reira, ʻāfaʻihia i niʻa i roto i te ata, ʻia fārerei atu i te Fatu i roto i te reva nei, ʻa pārahi mau ai tātou i pīhaʻi iho i te Fatu e a muri noa atu. E tēnā na, e haʻamāhanahana ʻoutou ia ʻoutou iho i teie nei mau parau. Parau pāpū teie, te taeaʻe Noho, parau pāpū nō tātou, e hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Mesia, faʻaineine anaʻe ia tātou nō te reira mahana, te reira te taoʻa hōroʻa tā te Atua i hōroʻa nō tō teie nei ao, mea tāmuri ʻore. Tiʻaturi noa tātou i roto i te Mesia, e ora i roto i te hinaʻaro o te Atua, haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, fānaʻo ai tātou i terā maitaʻi. Tō tātou pure i teie poʻipoʻi, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, tei roto ia i te ʻEvaneria tā Ioane i pāpaʻi, i roto i te pene 14, tē nā ʻō ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra. ʻAhiri ʻaita rā, e parau atu vau ia ʻoutou, tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e oti anaʻe i te faʻaauhia e au i te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra, e hoʻi mai au e arataʻi ia ʻoutou i ōʻu ra, e reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou ia parau nō teie poʻipoʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i tō tātou oraraʻa i teie mahana, ʻia tiʻahia i te hinaʻaro o te Atua, ananahi tātou e fārerei ai, haʻamaitaʻi faʻahou ai tātou i te Atua nō te reira maitaʻi. Pārahi anaʻe, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.